Je vais te raconter une histoire. C'est quand j'étais petite, on parlait de Mélanie. Donc, j'avais une voisine de chez nous à l'époque. Et quand j'ai compris ce que ça voulait dire, elle s'appelait, bon, elle venait à la maison, on l'accueillait, tout ça. Et quand j'ai su que c'était pas sa faute, je suis devenue noire, on m'a dit, mais la Mélanie, j'ai commencé à la détester. J'ai dit, tu ne rentres plus chez nous. Voilà. Elle est pas... Moi, je pensais que je ne savais pas. Mélanie. J'ai confondu Mélanie et Mélanie. Parce non, que... mais. Bah oui, donc. Victoria. Oui. Bois seulement. Moi-même, je ne savais... je sais pas raconter des blagues, mais je pense que tu es pire que moi. Tu sais quoi? À toutes ces femmes qui élèvent seules leurs enfants, à toutes ces femmes qui se battent dans le monde, à toutes les femmes africaines et aux femmes d'ailleurs. Tu sais danser? Écoute, je suis africaine. Hein. Tu es africaine. Tu vas me montrer si tu es vraiment une africaine aujourd'hui. Alors, tu me rappelles plus du code. Comment on fait? Je crois qu'on a trop bu, là. Là, on va... Donc, tu le crois, je me rappelle plus de mon propre code. C'est grave. T'es coupé. On a bu combien? Alors, coupé, décalé. Tranquille, on peut vivre un peu, c'est quoi? Allez, coupez, décalez. Et bougez-moi ça. Aide de pigeon. Bougez-moi ça. Parlez à ma soeur en vie, non. Allez, on y va là. Eh, Oli. Eh, Victoria. Eh, Victoria. Eh, Victoria. Eh, Victoria. Allez, baisse-toi, baisse-toi là. Eh, baissez. Allez, on remonte. Élevé. Eh, décalé. Eh, coupé. Qu'est-ce qu'elle est pourrie, ta blague? Elle était pourrie que ça. Je te voyais pas rigoler, j'ai dit bon. J'attendais la chute, j'ai attendu longtemps. Non, ça suffit là. On a assez bu là, je m'arrête. Mais tu t'arrêtes de quoi? La soirée commence. Oh, toi aussi.